Jaya ring wangi. Inggih Ratu, sesuunan titiang sané dahat wangiang titiang. Ten panjang titiang matur, mungguing kausésan mesehé wantah gumanti jaya rikalaning wengi, Ratu. Dayané. Kadi mangkin purun prasangga titiang matur, ngaturang jaga pinungu ring Palungguh Iratu. Santukan kadi sapunika kawisésan mesehé, mangkin ngiring rincikang winayané riyin. Ring wenginé. Daweg titiang, manah titiang kadi asapuniki, kadi kasakisi dané Patih Gagak Anom matur ring Ratuning Guak, wenginé malih jebos jagi wénten pawilangan titiang. Titiang sareng Gagak Werda. Kémaon ampura titiang, riantukan rumasa titiang dados pangabih tuna ring sajeroning wiwéka, pira saktining wong sanunggal. Titiang nunas pepatih dué belin titiang mangda nyarengin winayan titiang malih bos-bos. Jagi ngawéntenang siangat. Duh, kawiaktiané sapuniki winayan titiang Ratu. Malih bos-bos titiang kasarengin antuk paman dué Gagak Werda. Titiang jagi masiah puniki. Sapunapi jantuk mangda sida ja kagega kawéntenan siat titiang ring ipun i meseh. Siangat nguluk, nguluk musuh. Yuda utawi siat titiang sareng paman dué, kawiaktiané kadi pasaja titiang, kémaon titiang wantah mawinaya nguluk-nguluk titiang meseh Ratu. Durus titiang kekawonan. Mangkin kénak kayun Ratu sapunika taler paman dué, maka cutet ring pasiat malih bos-bos mangda makanten titiang kadi anak kalah, kadi anak kaon, asapunika atur Patih Gagak Anomé. Yan sampun tambis ngamasih. Aratu, sasuhunan titiang Palungguh Cokor Déwa. Pradé raris sampun sida mamargi kadi dagingin upayané punika. Menawa ta sampun tambis-tambis sed padem kadi sikian titiang. Banggiang Tilarin titiang sareng sami, Ratu. Titiang néwék driki Bang Hyang. Mangdané nénten wénten satunggilipun nyama-nyaman titiang rauhin pianak-pianak titiang, kulawargin titiang sadaya sané nyarengin kadi sikian titiang iriki. Janten celepuk nyinayang. Ri sadakala teka raris kawéntenanipun meseh Palungguh Cokor Déwa, kadi ipun niwateking celepuk manggihin sikian titiang rarisipun. Titiang sampun nénten satia. Rikalaning punika, Bang Hyang kadi sikian titiang, pacang titiang nyinayang tuna bakti, tuna satiané, manyeraka majeng ring Palungguh Cokor Déwa. Reg ring kedatuan kuangan. Taler kadi titiang nénten titiang nyinayang kantun pinaka panjak puri Goak iriki. Irika titiang amaka. Kalaning punika raris lugra Hyang kadi sikian titiang. Titiang pacang ngiring kadi Prabu Celepuk, titiang nyadia pacang mamarekan irika. Pada ngaturang jiwa. Mangda janten satia baktin titiang makanten kakatonang antuk meseh Palungguh Cokor Déwa. Nyadia titiang ngaturang jiwa paramanan titiang pinaka panjak irika ring wewengkoning jagat Celepuk. Yan sampun titiang Oh, inggih, aturnyané Ki Gagak Anom majeng ring Ratuning Guake punika. Ratu, Ratu Sang Prabu, pét parade titiang prasida ngrauhin genah sané jagi tuju titiang punika. Misadia pisan titiang pinaka tutusan i ratu, jagi ngawetanang pinaka telik sandi ring genah musuhe punika. Gumanti titiang jagi nyelehang, titiang jagi natasang indik genah durjana sane purun ring linggih i ratu. Titiang jagi makusara, Ratu. Kadi daginging sastra, satrune onang lenyokin punika. Gumanti titiang jagi nginkinang naya wiweka. Mangda prasida titiang jagi nguluk-uluk kawentenanipun i satru. Dumadak dumadik sueca Ida Hyang Parama Kawi. Prasida raris antuk titiang jagi nyelekang sampun uning ring genah sane jagi katuju minakadi tongosipun I Raja Celepuk punika. Purun titiang nguningang ring anggane Ratu, majanten prasida ugi antuk titiang jagi nyarengin makasami wirayuda duene ngrejek genahipun ritatkala lemah, riantuk andika genahipune pacang kasor ritatkala rahina lemah. Sapunika Kadi asapunika kenging daging atur danene. Oh iya, sios wantah katur dane Rakriana Patih Goak. Ring Ida Ratune Gung. Lantas atur danéné boya ja wénten sios, wantah majeng ring Ida Sang Prabu Goak sané pinaka sasungsungannyané. Sami. Mabriak sepang. Jering riwawu kadi asapunika atur dané Kriana Patih. Makasami sané wénten irika ring penangkilan mabriuk matur saingkup makasami. Pajang ingkenang winayang. Makasami sampun saigum pacang ngardi winaya ngingkinang wiwéka. Sampun wangi. Raris digeling medabdab. Raris risampuné jagaté wengi, kala irika raris makasami sané wénten irika ring kerta pagosanané mapidarta. Kades Clapot makejang pada mapupungan. Irika pakesi Clepek pada pratepi. Sami rauh punika watek paksi Clepek sampun mapunduh punika mangkin. Midep mamancana Ten tios gumanti, tetujoné sareng sami pacang nglimbakan wiwéka punika sané kapancabayan mencana punika ten wénten lian. Nelangguwake sami. Dané wantah tetujonnyané pacang punika masmi sahananing I Guak rauh ring trehanipun. Nanging lajeng I Guak sampun siaga. Déwa Ratu lacur kawéntenannyané. Rauh I Paksi Clepuk sareng makuéh. Apan wateking paksi guak sampun sayaga nyambut pangrauh mesehé sapunika. Risampun raris para patih Ida Prabu Jlepa mirengang kadi renteh baos Idané. Prabu Jlepa merhati Yén ring napi menawi pramangkin raris kadi jengah érang mungguing kayun Ida Sang Prabu Jlepa. Paman Patih gelah. Irika raris Ida ngandika majeng ring para patih Ida makasami. Paman, paman, paman patih ajak makejang. Alah, kajengah gelah mirengang. Yén saja buka kéto cara atur paman. Dadi di tepengan jani gelah marasa lek, marasa jengah kapining parilaksanan ya ikuah. Musuh buta ring wengi. Yén rasa-rasa yang gelah. Apan musuh ya kaliwat buta ritatkala ya peteng, to temaka awinan. Sira ngasora Kaucap sakti. Né jani kénkén ban paman, pang sida ngasoran musuhé. Pang sing yén pocol cara paman, kasinengguh para patih dahatin mawisésa, dahatin sakti, jani suba paman patut nyentuhang buat kesaktian paman. Jani jalan kema paman jua hinggalan. Lautang. Digati Paman majalan. Lah nyantosang Paman dini. Manira nyantos anaké buka Paman di jeroan puri nyén Paman. Matiang yohi guang. Lautang rincikang maka winayan Paman. Kéngkén sida ban Paman ané nganggon jalaran. Lamakané sida brasta, bi sida camput sahanané, ya i watek guang. Yaning tusing manyidayang. Kéwala. Pang sida setata resep anaké buka Paman. Yén sing sida ban Paman ngisinang kéngkén paidepan manirané. Paman lakar mangemasin. Yan sing sida Paman nyamputang sahanané ya i watek kedis kuat. Aterehan Paman pucucu buyut pianak somah sakulawargan Paman. Lakar camputang gelah dini. Nah, cén pilihang guak hidup Paman mati. Rasa ban Paman ngresepang raos manirané. Apa ké ya i kedis kuak pilihin Paman apang sida camput. Apa satereh sakulawargan Paman ngemasin mati. Ané cén lakar pilihin Paman. Magedé beras sira pati dahat merang. Sasampuné kadi asapunika pawecanan Ida Sang Prabu, irika raris para patih Ida jengah hérang ring sajeroning pikayunan. Wadi rasa kabobor sayuwakti kayun angandané Patih Sang Kalih. Raris matur sembah. Rikalané punika angandané Sang Kalih matur sembah majeng ring Ida Sang Prabu. Nyujur genah ya iguang. Tumuli raris lungsur mapamit majeng ring Sang Prabu ngruruh genah ipun iguang. Mangkebang saling. paling langkung. Kadulurin kayun érang kabinawa pisan punika pakeber dané patih sanga kalih ring ambarané. Kaliwat jenengan. Kaucap satriya wanci. Sayuwakti kalintang érang kayun dané Gusti Patih. Napi malih kabaos satriya banci.